Tá téim an ceol go láidir im chuid písaí, tóigú me le ceol, chas me an flút agus an fadóg agus an piano. Stoi nuach me gan amach cas ceol, bhí me cas ceol le chud gona ceoltaríos fear. Agus bheith me gúnaí brean ó ba chuí mar siad cas ceol agus a chuí mar siad a bre ar na thuirla sí ceol. Bíomhan am a brean ó chuí bhí siad san mar éana doháin is stoi idir an ceol agus an uirlis agus iad hain. Is mis Méadbh Ní Eidhin, tá muid an seo sa Pota I Mbaile na Habhain áitiúil agus tá mis spáins mo chuid obair ealaíne anseo. Tá an phobal lárnach sa bhéad dhéanamid anseo sa gcaifé agus is ealaíontóir áitiúil tá mar chuid gon phobalí Méadbh ach tá rud éigean speisialta faoin ealaíon seo go háirithe braham bhfuil sé teacht go láidir le fuinneamh na háite agus le déanaí na háite agus cholarad gon cineáil sin a bhíon muide ggéireachar ar a bláta agus a chur fáil a goitne sa gcaifé anseo mar sin sílim go bheileann an taispeántas seo go hálainn gon spás seo agus tá muidir bís a bhain seo. Tá suas le ráithín dé go picturíálan in seham. sé fictar dinta le obair acrylach agus codelann sin dinta le is printí gcaifé tantu. So tá si dinta le dúchlaí, so sin pigmentings. Agus seaan siad seo suas le ráichéad bliain na níos mó. Bhí me gobar néanach leis an camerador seo le cúpla míon nús agus bhí muid gur a picturí mór míteach áil gomacha d'oibre, so tá an caiid an ionintach ar fad. Amantí beidir bhfuil pictar tócaí amsan a bhí me héana mó cas ceol agus oibre mó sin agus an sin imin an pictar ar a bhealach chéin. Ní bhíon sam go dtíad ach cáil an pictar goil cad a bheith sé cos leis ar dhéide. Go minic just imin sé ar a bhealach chéin. So seo é an tríú taispeántas in isise sa gcaifé, tá mud an seo trí bliana agus go luath in íomh oscailta thosamúd a chur ealaíon ar na bailí nuair bhí mud lán bhí ealaíontóirí aghaidh as spidéal bhí ealaíontóir aghaidh as inis mór. Is máling ealaíontóirí áitiúla úsáid, mar eall go bheilann siad gnáth ach an nóir sin is máling an deis a chuirt gus na ealaíontóirí áitiúla sin is dócha an ealaíonachá a dhéal agus a chorós chóir a phobal agus in air na dála is garam a go bé tá tigéire PC a dhéal agus seo bailach le PC a dhéal le tarasóirí agus le muintear na háite a réal. Is ádána seo le chud oibre is spáins agus tá sé dachar spásannaí deasáil le chud oibre a thuspáins thart an seo. Táach sásta gur thug díarmad ó maithúna an sean seo chumsa mo chud obair ealaíne chur na bailíonn seo. Tá an spás a héon go hálainn, tá an solas isteach go hálainn agus is bralam na scéalaí chláiste le eis ó dhaoine agus iad hééis bláisín beag oíche agus cuairt a thuirt ar mthaispeántas. Mar I chéile leis a gcuí bhfuil téama agus fuinneamh na háite le bra ó ealaíon Méadbh braham bhfuil fuinneamh agus is dócha chuid go blas na háite le fáil sa bhéad dhéanamid in seo sa gcaifé, tá purtán aghaidh as inis mór, tá bíotas aghaidh amach as taobh thir go gaiile, tá golóir rudí áitiúla aghaidh ar na plátaíonn seo agus sílim go sin teacht leis na ealaíon freisin, so beidh glunna fianna aghaidh, beidh beagán agus na blaisíní beaga aghaidh agus beidh píos a crack aghaidh. In rud is dúchar chumsa amantí nuair nach bhfuil na smaointe I tíocht. Agus catú am amach a thógáil freisin. Hebí cad a héon gáil macha siú nó rud a cíns mar sin. Amantí freisin na bhíon mai paint agus bíon an picture gáil mícheart, bíon fuan mar chamach macha doras ach an rud is fear le in ná gáil amach ar siúil fad agus thíochtar a ríis agus an sin tasú a ríis. Táach danig cinn ggéar mo chud oibre cheannacht nó breanarm chud oibre tá suíomh idirlína am MNE fineart.com. Is féidir mo chud obair ealaíne ag Facebook freisin.